Пӗлӳ паракан ҫуртсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш Енре кӑҫал 410 шкулта ачасем пӗлӳ илӗҫ. Хальлӗхе 121 шкул вӗренекенсене йышӑнма хатӗр. Тӗплӗ юсав ирттерни, вӗренӳ тытӑмне кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерни, ӑшӑ тытӑмӗ юсавлӑ пулни тата ытти те – ача сачӗ хатӗррине ятарлӑ комисси пур енчен те тӗрӗслет. Кашни ҫул эпир педагогсемпе, ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле ача садикне йышӑнма хатӗрлетпӗр. Участокра та, ушкӑнра та хӑтлӑх тӑватпӑр. Вӗренӳ майлашӑвне тата вӑйӑ хатӗрӗсене тӗплӗн хатӗрлетпӗр. Ирина Иванова ача садӗнче уҫӑлнӑранпах ӗҫлет. Шӑпӑрлансене аталантарма кунта пӗтӗм условисем пур. Сӑмахран, тӗрлӗ кружок ӗҫлет. Ҫамрӑк тӗпчевҫӗсем, акӑлчан чӗлхине тӗплӗн вӗренекенсем тата ытти те. Ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме, ишме е йога кружокӗсене ҫӳреме май пур. Унта 300 ытла ача ҫӳрет. 200-мӗш ача садӗнче тӗрӗслекен комисси пӗлтерӗшлӗ ҫитменлӗхсем тупса палӑртмарӗ. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗн паллисем вырӑнта мар, хӳтӗлев хатӗрӗсем ҫитмеҫҫӗ. Асӑрхаттарусене паянах пӗтермеллине каларӗҫ. Пирӗн тата ытти ача-пӑча садикӗсене ҫитсе курмалла, ҫавӑн пекех вӗсене пӑхса тухса ремонт енӗпе те капиталлӑ тата ытти профилактикӑллӑ хӑрушсӑрлӑх енӗпе профилактикӑллӑ мероприятисем ирттерессисене пӑхса тухатпӑр. Пирӗншӗн пӗрремӗш тӗллев вӑл ача-пӑчасен хӑрушсӑрлӑхӗ. Шупашкар хулинче 53 шкул, 4 ача сачӗ, 2 хушма пӗлӳ паракан учреждени ачасене йышӑнма хатӗр. Ыттисен ку тӗрӗслеве ҫывӑх вӑхӑтра тухмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Сергей Емельянов.